Kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ kɛ nan dɔ̱ŋ ci tekɛ ko̱r rɛy lɔɔkä kɛ ta̱a̱ ci bo̱k kɛ riey pan. Kɛnɛ ta̱a̱ kɛ dan dee ca tɛɛr ko̱r rɛy dhuaar kä Nyirol County kä Nyambur Payam. Kä Riaw Payam. Bäkɛ ka̱m yɛ kä bia kɛ liŋ pal rɔɔdun piny agɔaa. Kɛ kurɛ panɛ canɛ liŋ rɛy dhuaar kä Nyirol County ci riey cɛ bo̱k kä cɛ nɛy di cuɔp kɛ bäkɛl. Cɛ kɛ näk rɛydɛ pan ca kɛ jek gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ bo̱k thi̱n kä tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn. Ŋuɔ̱t kɛ ka̱n kɛn jek ɛn täämɛ rɛy Rɛɛw rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ danɛ ci riey cɛ kɛ bo̱k thi̱n kä nɛy tin kɔn cɛ bo̱k rɛy dhuaar ɛn täämɛ kä Laŋkɛn. Kɛn thilɛ kɛ nɛy ti cɛ näk ti la wuni pa̱nykiɛn kɛ wuni. Känɛ kɛ jek cɛ jɛn ɛ gaat kɛnɛ män bo̱k kɛ rɛy Rɛɛw kä Thuk. Gua̱a̱th ɛn danɛ kɔakɛ tɔɔŋkiɛn thi̱n, kɔakɛ rɛckiɛn thi̱n, kɔakɛ duɔ̱tkiɛn thi̱n, kɔakɛ buthkuwenikiɛn thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn danɛ ca gaat cɛ kɛ bo̱k thi̱n kä cɛ män cɛ kɛ näk canɛ tha̱a̱ŋdiɛn nɛn tiɛ kɔn dee ca ka̱m raar. Cikɛ bä raar kä ca kɛ ka̱m raar thilɛ kɛ ram kɛl mi dee lar ɛ wä nɛnɛ tikɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn nan nɔŋ la tɛ̈r kɛ ko̱r ma message. Ruac nan nɔŋ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bä ka̱m yɛ yɛn i̱ tin kɔn la ji̱ Nyirol County kiɛ Lɔw Nuäär in general. Ci message ɛmɛ bä wäkä yɛ condolences kä Man Nuäärä TV. Ɛ ɣöö lia̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk rɛy dhuaaran rɛy lɔkä ca jɛ nhɔk ɛ Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä mäni Man Nuäärä mi nan in bo̱o̱th kɛ ɛ ci wac dhɔk gɔk kui̱ ruac ci lɔc cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ mi nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä gaat nɔn ca bo̱ ɛ riey nhial pan kä Nyirol County kä Laŋkɛn. Ci message ɛmɛ bia jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ Man Nuäärä nyuaakɛ jɛ kɛ yɛ kɛɛl in jiath lɔaac ɛmɔ min te rɛy dhuaaran. Riet in dɔ̱diɛn bɛ wäkä yɛn ɛnɛ yɛn in diaal kɔn dɔ̱ŋ la Lɔw Nuäär rɛy dhuaarun kɛ ko̱r nan dɔ̱ŋ cia tɛr ko̱r ɛmɛ canɛ jɛ nɛn. Ɛ ɣöö ko̱r mëë dan cɛ tuɔɔk kä Nathɛr cɛ tuɔɔk ca pal kɛ nɛ Nuääri diaal cikɛ kueer kɛ jɛ, cikɛ kueer kɛ jɛ, näk ɛmɔ näk ɛ gaat cɛ kɛ bo̱k kɛ jɛ. Riey yɛ pan ɛ bo̱k yɛ cɛ gaat Nathɛr cɛ kɛ waŋ cɛ kɛ näk. Thilɛ ram kɛl mi ci kään ca jɛ lɛn ɛ tɛɛr bä. Ɛn täämɛ ɛ gaat tin kɔn ti la gaat Nathɛr kɛnɛ gaat Wulaŋ. Cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ca ri dhi̱th kɛn ka niɛn tɛɛkɛ bä kan kɛ thuk kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn dee bok kɛ cɛ näk niɛn nɛy tëë kɔn ɛ cɛ näk. The same kä Pangak canɛ kɛ niɛn gaat ti tiani män ti di̱t näk kɛ ca kɛ bok riey ca kɛ lɛn waŋ bä ca kɛ lɛn ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ mundiɛn tɛ̈r kɛ jɛ kɛn bä. Mi cɛ ben ɛ walɛ bä kä yɛ bä ŋuɔ̱t dee yɛn i̱ tin kɔn la Lɔw Nuäär bia jɛ tɛɛr cɛr kɛ tɛɛr dan ɛ ca tɛɛr jɛ gaat Nuäär kɔ̱kiɛn tëë ci li̱w kɛ lia̱a̱ mi ciɛ lia̱a̱ li̱w kɛ gaatkun pan. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jɛ cɛ social media kɛn i̱ tin kɔn ɛ wiee kɛ ram mi ruac ɛ jiäk kɛ lɛl iŋu ci jɛn dhɔ hal inan bi jɛ luäŋ. Dee jiöni yɛ yɛn i̱ tin kɔn ɛ te kä gɔrɔɔn tin yiëë la ŋuɛ̈ni tin kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r may inan la ko̱r la ko̱r ja̱a̱n tɛ̈r jɛ bum cɛ ri kɛ ta̱a̱ nan i̱ ca tɛɛr jɛ ɛ gat duany gɛɛkä ya tɛɛr jɛ ɛ kar gɛɛkä kɛnɛ thia̱ŋ gɛɛkä. Tɛ̈r jɛ cɛ ri kɛ ta̱a̱ dan i̱ ca tɛɛr jɛ bɛ wä thuɔɔk gua̱a̱r nan cɛ wä thuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ ɛ message mi dɔ̱ŋ dee kam yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ ka̱pɛ ni jɛ a la ko̱r mi la ko̱run a gɔaa bum. Kä yɛn i̱ tin kɔn ti la män cuarɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ tɛɛkɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi ji̱ di̱t mi ci ben kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä Nathɛr, cɛ tuɔɔk kä Wulaŋ, cɛ tuɔɔk kä Pom, cɛ tuɔɔk kä Lɔŋ Cuk. Kɛ cɛ tuɔɔk bä kä Yöt kä Payam Paguëër ɛŋu kän tuɔɔk ɣöö ŋuɔ̱t dee thilɛ mi la ji̱ di̱t kä kɔn mi bäl näk 2013 kɛ 2014. Ca gaat ca kɛ näk kɛnɛ män ŋuɔ̱t dee ɛ jɛn lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ëëdan ɛ jɛn ŋuɔ̱t rɛy Nuäärä mɛ. Kä jɛn mi canɛ wee guic kɔnɛ Kuoth Nhial ɛn ɣöö nɛnɛ bia gɔɔydun bia jek la jek yɛn ɛ lia̱a̱. South Sudan cä ruac mëëdan kɛ yɛ cä yɛ jiön ɛ South Sudan ɛmɛ cɛ kɔn bi naŋ ala wee bɛ la wec mi bi kɔn diaal naŋ. Kɛ ɣöö ko̱r mi näk ɛ gat kɛnɛ ciek ya jama Nuäärä bia ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɔ ɛ different kä ko̱r nan la tɛ̈rkɛ. Ciɛ rebellion, ciɛ movement, ciɛ change of regime. Riet nan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛn Nuääri cuarɛ jɛ tɛɛr la change of regime. Ciɛ change of regime. Regime mi kua yɛ change regime change la wä bɛɛkɛ. Thilɛ regime change mi bee mi näk gat kɛnɛ cieŋ mi päl ji̱ köör. Kuäär a mal mi gɔaa lɔŋ cip ala kuäär mi cɛ wee tɛɛrɛ jɛ thilɛ nɛy ti kumɛ mi la kumɛ caap diaal mi la näk caapkɛ mi näk gat kɛnɛ ciek thilɛ jɛ. Mäni yɛn bä bia tɛɛr wee bia ŋa̱c wee kumɛ mi tɛɛr yɛn cia tɛɛr la wee bia gɛr regime. Ɛ ko̱r tɛɛr ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri bɛ dhäp kalas. Ko jɛn ɛ yan ɛ nɛn kä Nathɛr, jɛn ɛ yan ɛ nɛn kä Wulaŋ, jɛn ɛ yan ɛ nɛn Lɔŋ Cuk, jɛn ɛ yan ɛ nɛn kä Pangak. Thilɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ kɛn tëër nan ɛ kumɛ mi tɛɛr ɛ caap kɛ ko la yieen jɛn kɛ caap. La wee nän ɛ caap bɛ ji̱ ko̱r bɛ kɛ päl. Cɛ kɛ ko̱r ɛ pan ɛ kuël ɛ bon ni caap kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö jäl kɛ ni rɛy duɔ̱p kɛ cäŋ däär ɛ buɔy ɛ pak derɛ yu bon ni kɛ dee yu yiëë kɛ bo̱o̱k kɛ mial duac jɛ mɛckiɛn derɛ kɛ cu bo̱o̱k cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi känɛ jɛ la duɔ̱p mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Dee message mɛ dee yɛ kam yɛ yɛn i̱ ti kɔn la Lɔw Nuäärä kɔn ti kä social media. Mäni wuni thilɛ mi go̱o̱r wiee gɛɛr ɣöö nɛnɛ a tɛɛr kɛn jɛ. Cɛ cieknä bɛnä, cɛ gatnä bɛnä, cɛ wutnä bɛnä, cɛ yaŋnä bɛnä. Mäni kɛn bä la̱tdɛ jɛ bä mi ciek kɛn ɛmɔ. Ɣän ɛ jɛn message na nɔŋ dee kamɛ yɛ Lɔw Nuäär. Mi wa ben kä message ko̱r na nɔŋ ca tɛr. Ga kuɛl ɛ guic gaar. Ko̱r ɛ pan ɛ ca naŋ ɛ dan ɛ ca ben nyuɔ̱n na wɛ kɛn kä mi la cuɛl ɛ riaak kä pek ciɛn tiaŋ. Täämɛ puɔ̱nydɛ Padiŋ dhaatu ca ka̱m mä ruɔ̱n wanɛ nɛmɛ ɣöö nɛnɛ ca kɛ juɔc thi̱n thilɛ kä thi̱n. Bol Makuëëc kɛnɛ Gatkuëëc To̱l cɛ thilɛ kɛ. Ɛmɛ kuk lɔ bok ni dhɔr mi la baŋ. Message mɛ bɛ wä kä yɛ wä bia ŋa̱c wä Bol Makuëëc thilɛ jɛ kɛnɛ puɔ̱n kɛnɛ ŋa̱t kä rɛy dhuaar ɛnan in tekɛ thi̱n kä wec mɛ la cɔal Padiŋɛ. Mi message nan ca ka̱mä, malum nan ca ka̱mä mi ɛ thuɔ̱k mɛ bap la Nuäär mɛ ji̱ ram nan ŋun jɛ ɛmɛ ram dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ti kɛ ŋäc bä biɛ go̱rä wen ɛnɛ bi Nuäär kɔn bikɛ rep wanɛ mɛ ɛ ɣöö ruac ca lar pi ca kɛ joc kä Padiŋ thilɛ kɛ ko̱ri. Message mɔ ca ka̱mä nɛy tin kɔn tin te rɛy dhuaar kä Laŋken kiɛ kä Nyirol County, ɛ ɣöö Bol kɛnɛ Gatgua̱n ni Bol kɛnɛ Gatgua̱n lɛndɛ ni wur mi la cɔal i̱ Gatkuëëc To̱l cɛ thilɛ kɛ rɛy Padiŋ ca kɛ joc thi̱n. Padiŋ cɛ duɔth kuay kɛ ji̱ kɛ ti kɔn la caap kɛ. Ciɛ kɛ mɛ kualɛ lat pan ɛ wee yɛn i̱ kɔn tekɛ Padiŋ. Wee rɔɔdun kɔr wur mɛ di̱i̱t mɔ kɛnɛ gat däman ɛ Bol Makuëëc ɛ kɛ nyieny. Kɛ nɛy ti kɔn ca wä diap ɛ kɛn kɛ ya caap ca kɔn duac mac ɛ kɛn. Kä dee ni ɣac wä ka ko̱r kui̱ mi kɛ kui̱ wä kä Uror County. Nɛmɛ ɛ message mi bia liŋ mi bi wä kä yɛ, yɛ Nuääri tin kɔn ti la Nuääri tin liɛŋ ɛ naath kɛ man Nuääri ti bi kɛ ta̱a̱ na la nɔŋ yɛ läärä kun. Läärä dɔ̱diɛn kɛ kui̱ ko̱r nan wëë kui̱ mi kä wurɛ jiön naath kä gat ko̱r kɛ luac jiön naath nɛnɛ i̱ ɣän i̱ bä nyieny kɛ na jɛn cɛ jiɛɛn täämɛ rɛy riakä yuac rɔɔdɛ woc cɛ ɣöth cɛ wuɔc cɛ wä ni thok cieŋ ji̱ da̱k kueth cɛ puɔ̱t bia liɛŋ a thok ɛmɛ Nuääri. Da̱k kueth cɛ puɔ̱t kɛ ɣɔɔkɛ. Cɛ puɔ̱t in däämɛ rɛy dhuaar. Ɛ gua̱a̱k kuɛl ɛ ɣöö thi̱n ɛmɔ bi kulɛ wä ja̱a̱ŋ kiɛ bɛ rɔ kulɛ nyɔk läth wi̱n ɛ kua̱c lɛ kui̱. Ca lat in täämɛ ɣöö da̱k kueth cɛ puɔ̱t ni pan cɛ puɔ̱t kɛ ɣɔɔkɛ kɛ gɔɔlɛ cɛ ɣöth. Ɛ gua̱a̱k bɛ kulɛ ɣöö thi̱n ɔ kua̱c lɛ kui̱. Bɛ kulɛ ɣöth kä Duk kiɛ bɛ ɣöth kä Twic East kiɛ bɛ kulɛ cop Boor kiɛ bɛ rɔɔdɛ la̱th wi̱ni. Ɛn malum nɔmɔ Nuääri ɛn kuec jɛ. Da̱k kueth ca lar ɛn ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ rɛy dhuaarɛ in cɛŋɛ kɛnɛ gaat kɛ män kɛ yikɛ nyuɔ̱ŋ kɛ ɣɔɔkɛ yɛ ɣɔɔkɛ nyuɔ̱ŋ cɛ ɣöth. Ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö göm ɣöth rɛy dhuaarɛ. Dhɔr bɛ kulɛ ro̱ŋ thi̱n bɛ kulɛ wä Kuoth thi̱n ciɛ bɛ wä kän ciɛ Kuoth. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ ya kɔk ɛ yio̱wɛ ca kän ca lɛ a Kuoth ɛ wur mi ɣöth ni jɛn mi ɣöth gaat kɛ rɛy cieŋ gua̱ni gua̱th nan dɔ̱ŋ bɛ wä cɛ thi̱n. Gat ko̱r kɛ luaac cɛ rɔɔdɛ woc gɛ̈ɛ̈t mi la gɛ̈ɛ̈t yuac ɛn täämɛ ci duɔth ni jɛn thi̱n. Ci duɔth ni kumɛ min la dee kä rɔaadɛ jɛn ci duɔth. Caap tëë diaal ɛ kɔn ɛ mobilize cikɛ wä ciëënikiɛn. Ca kɔn liŋ ɛ caap kɔn ɛ tëë diaal ɛ kɔn ɛ canɛ ruac kɛ kɛ. Ca lar ɛ kɛn wä gaat nɛmɛ gaat näk ni na ba. Kɛ ɣöö kɛ mäc thiaŋ mëë ca kɛ ɣɔn ɛ kɛn ji̱ ɣac wä kuakä lɔ luɔt ɛ kui̱ wee. Thɛrɛ mi kɛn ɛ moc kɛ ithal ca kɛ moc kɛ ji̱ kɛn diaal kɛn ɛ tëë kɔn ɛ tëë kä area wen mi. A ruac dɔ̱diɛn ɛn ɛmɔ. Bia ɛ ŋa̱c ɛ wen ɛn ɛ ko̱r ɛnan ɛ wee in te rɛy lɔɔkä. Wee gɔaa kä ji̱ ɣa̱c ɣöö riey nhial thilɛ mi la lɛɛlɛ ya jama riey nhial mi bo̱ŋ ni jɛn ɛ thilɛ ma ca cɛ wec ɛ däk ɛ. Cuɔrɛ wiee kɛ duɔ̱r riey nhial, riey nhial mi thilɛ ma ca cɛ wec däk. Ko̱rɛ mi wee kä ji̱ ɣa̱c ɣöö wee ni gɔaa ɛn tämɛ wɛɛkɛ gɔaa bɛ but thi̱n ɛ walɛ kiɛ bɛ wä niɛn thi̱n yɔɔ ca nɛ bɛ ŋa̱c. Bä malum mi dɔ̱ kam yɛ gua̱n ca ŋa̱c wee yikɛ cop wi̱ni. Ca ŋa̱c wee ca wee mɔ ca ku thilɛ mɔ kɛn ca mäc ri kɔn nyɔk mar yɛ kuan ni kiɛn bä yɛ ku la̱r gua̱n dɔ̱ŋ ɛn ko̱rɛ wee di. Nɔmɔ ɛ ta̱a̱ nan te kä Wuror kui̱ mɛ Bol Makuëëc kɛnɛ gua̱n lendɛ ni Gatkuëëc ca kä woc rɛy dhuaar a jiɔ wi̱i̱ a ya kä ca rɔ bar. Ri̱ŋ nhial ɛ täämɛ kuɛ bok ɔ thilɛ ja̱a̱ŋ tia̱ rɛy dhuaar kä Nyirol County. Malumɛ dun nan dɔ̱ŋ bia naŋ thilɛ ja̱a̱ŋ tia̱ rɛy dhuaar kä Nyirol County. Message in gɔaa nan in bä kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cikɛ wä kä yio̱t ca rɔ̱diɛn bar kä yio̱t. Kɛ jal biɛɛl ca rɔ bar kä yio̱t wa ca rɔ bar kä yio̱t kuac lɛ kui̱ mɛ yi mɛ kuac tut kɛ kulɛ wä ŋa̱a̱n naath ɛ gaari. Kuɛ yɛn ka wuɔr pan te jiön ɛ ti ba kä juɔc. Cuerɛ mɛ cɔal Bol Makuëëc ɛ wur jäŋ mɛ cɔal Bol Makuëëc ɛ däk dhɔr Nyirol ɛ. Ba juɔc kä Nyirol. Ka bɛ riŋ kä yio̱t ka wiaŋ a jɛ yɛn ji̱ yio̱t yɛn ka wäär ɛ tämɛ cia päl. Cia jɛ go̱r ɛ wen ɛnɛ bia nyɔk juɔc kɔ. Bɛ bia nyɔk juɔc lɔwɔ tɔ. Ɛŋu cia nyɔk go̱r bɛ bia nyɔk juɔc lɔwɔ. Bɛ yuɔr ria̱r ɛn kam ɛmɔ. Kɛ wur mɔ ciɛ wur mi dee ŋot ka mi dee tɛtɛ kɛ wur mi jiääk. Kɛ ji̱n wur an mi kɔw gaat muɔɔr kɔw gaat ɛ muɔɔr kɛn gaat ku kuk lɛ kɔak kuk lɛ jak i̱ kɛ li̱w. Ji̱n ci wur mi gɔaa kɛ gua̱n tɛ̈r mi ci i̱ päl run. Ko̱r na la ko̱r ja̱a̱n mi naan tɛ̈r kɛ ya jama. Ciɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛ ni jɛ wen ɛnɛ. Kumɛ ji̱ nup lo̱k ni ram mi lar jɛ go̱r ɛ kuäär ɛ jɛn bɛ wec bɛ rial kä. Cɛ go̱r i̱ caap nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ go̱r. Cɛ caap tɛ̈t go̱r bä. Cɛ caap nyam nyam ni go̱r. Go̱r ni a rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ la cap ja̱ŋ a jɛn go̱r mɔ wä bia citizen kä South Sudan mi gɔaa mi bi tëkdɛ bɛ gɔaa. Cikɛ ja̱ŋ diaal bä tɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ti cuc bä. Ti nak rɔɔdiɛn wan bä cuc kɛ bä. Nak rɔɔdiɛn kɛ ni wä wur mi yɔal ja̱ŋ la rɔm ni wathak kɛ ki̱th bɛ kulɛ cuɔth jiɛk. Cɛ yɛ go̱o̱r wä bɛ nyuɔ̱th na wä jiɛk ɛ wathak. Bɛ kulɛ ruac ram kä ti ciek ɛ tɔ̱tɔ̱ ca nana. Tɔ̱tɔ̱ a malum ɛ ko̱o̱r ɛnan in lat kɛ mi la rɔɔdɛn täämɛ rɛy lɔkä ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Run wan bä ca ŋäc jiö cɛ bo̱k bä kään lakin, lakin thilɛ mi cɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ bɛ bo̱k la bo̱k ɛ la näk ɛna cɛ pän cɛ baŋ mi cɛ lat. Mi nan ɛ go̱o̱r ɛ bä ku nyɔl lär yɛ jɛ mɛn ja̱a̱ŋ ka kä mobilization ni kä Awil kɛnɛ Warap kɛ Rumbek. Ci message mɛ cɛ ben inɛ kä dee kä Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn ɛ tekɛ jɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ go̱r nɛy dey. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, Riɛk Ga̱a̱c cɛ lar ɛ kɛn i̱ go̱r kɛ dey. Go̱r kɛ dey ɛ kɛn kä Jɔŋley Bor. Ca gaat kɔn la gaat Buɔɔr ca kä ɣɔn kɛ ɣöö kuakä mobilize kɛn, kuakä mobilize kɛn, kuakä mobilize kɛn, kɛn gaat Tuic ci gaat lo̱k kɛ ɣöö dee kɛ ben ɣöö dee ko̱r diɛn ni ɣöö kɛ rɛy lɔkä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ Nuääri kiɛ yɛ lɔk ti kɔn tekɛ area. Ca lar ɛ kɛn ɣöö kua ja̱a̱ŋ ɛ kɔn kuakä mobilize kɛn, kuakä mobilize ɣöö dee kɛ wä ko̱r dee kɛ no̱ŋ mäc kɛn dey dee kɛ wä ko̱r rɛy lɔkä. Ca lo̱k kɛ lar kɛ, ca lo̱k ja̱a̱ŋ Buɔɔr, ja̱a̱ŋ Buɔɔr lo̱k tin kɔn te rɛy riaak ca lar ci nɛy wëë. A te ci mobilization cɛ wä ni kui̱ yiëër kä Warap kɛnɛ Rumbek kɛ Awil. Ka thi̱n in täämɛ la wä kuakä mobilize la wä nɛnɛ bikɛ jiɛɛn ba kä moc kɛ kuak bikɛ ben, bikɛ ben Bor. A wä bikɛ ben Bor riet nan ca lar mɛ nan ca kam mɔ kɛn wi̱ni i̱ bikɛ ben ba gaat Buɔɔr ba kä ba gaŋ. Kɛ ko̱r nan in jiɛc in täämɛ mɛn kulɛ ŋuɔ̱n rɛy lɔɔkä. Diɛw kɛ yɛ kɛn ba gat ban ba wä thɔŋ ɔ. Lakin kä ci jɛ tharɛ. Mi kɛ nɛy ti gaŋ kɛ ɛŋu dee ja̱a̱ŋ Buɔɔr dee kɛ lɛ bä gaŋ ja̱a̱ŋ Awil kɛn ja̱a̱ŋ Warap. Kɛ ja̱a̱ŋ Rumbek. Kä kɛn kɛ nɛy ti tɛɛ kua Red Belt thi̱n rɛy ɣöö gaŋ. No̱o̱ŋ kɛ ni kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ ben ni bikɛ ben yiëëth kɛ nɛy ti kɔn la ɣa̱c ɣöö nan rɛy lueel yiëëth kɛ lɔw rɛy lɔkä. Bɛ kulɛ wä kä yiëë gɔaa message mɛ yɛ lɔw Nuɛɛr tin kɔn tɛm gua̱a̱th mɔ tin tɛ̈rɛ ko̱r kä nyieeny kɛ naath. Naŋɛ jɛ kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r jaa thi̱n kä yɛ ɛn täämɛ mi wä yɛn da̱a̱k ni rɔɔdun ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛ nyɛ ŋu, i̱ ciɛ nyɛ ŋu, i̱ kuäärɛ mɛ gat kuäär gat luaak i̱ gatda i̱ ca bi woc kä Wuröör i̱ kä wur mi la cɔal i̱ Bol Makuëë i̱ gatda ca bi woc kä Padi̱ŋ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ Warap kɛnɛ Rumbek kɛ Awil ti bi ben tɔ̱. Thilɛ kɛ gat gat kuäär gat luaak mi ba ŋi̱i̱c kɛn. Ja̱a̱ŋ Warap kɛnɛ Rumbek kɛ Awil ti bi ben tɔ̱ tin kɔn kua mobilize in tämɛ tin go̱o̱r kɛ mäc tin muɔc kɛ mäc kɛnɛ ka̱käni ɛ ɣöö bakɛ no̱o̱ŋ rɛy lɔɔkä. Ji̱ ram mi ji̱n ɣɔr gat kuäär gat luaak i̱ ci gat kuäär gat luaak i̱ ciɛ wur jäŋä kä ji̱n ɣɔr wur yɔal i̱ Bol Makuëë. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ Warap kɛnɛ Rumbek kɛ Awil mi wäkɛ wä ben. Thilɛ gat kuäär gat luaak mi ŋa̱ckɛ, thilɛ gat dee mi ŋa̱ckɛ, thilɛ gat muɔɔr mi ŋa̱ckɛ. Ca ji̱ bi ŋa̱c ɛ ɣöö ci gat kuäär gat luaak ɣɔr walɛ ci ŋa̱c ɣɔr thil. Naŋä jɛ kɛ rɔ̱ kɛɛl yɛn lɔw ti kɔn ɛ tekä gɔ̱rɔɔn ti la ŋuɛ̈tni. Amäni yɛn lɔw ti kɔn ɛ yɛn ni nɛnɛ kuɛ gat kuäär gat luaak kuɛ support kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛ ɣöö nɛmɛ la̱t kɛ mɛ kɛn i̱ mi gɔaa mi bi dhɔran rialikä. Ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bɛ wä jiäk i̱. Ben niɛn rɛy dhuaarun rɛy lɔɔkä mi nan. Na̱k kɛ ciek, ka̱n kɛ ciek, ka̱n kɛ nyal, na̱k kɛ gat, na̱k kɛ wut, lɛl kɛ ŋu, cuath kɛ kɛn tiey. Gua̱a̱th in bia tuat thi̱n kiɛ bia mac thi̱n kiɛ bi gaat kɔn ci kän bikɛ ti thi̱n. Bi gua̱a̱th yɛn bi lar ni yɛ lɔw ti kɔn lar yɛn ɛ yɛn nɛy kɔn la tɛl ɛ tetdun. Ëë kɔn ni ci nɛy ram mi dɔ̱diɛn ci nɛy ɛ go̱o̱r thilɛ ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱r nɛy ɛ. Bia ɣa̱c ɣöö bia wä go̱o̱r ni yɛn ni kɛ ciökun ɛ bia cɔl i̱ ber kɔn ci nɛy ji̱ ɣa̱c ɣöö ni ɛ walɛ. Ben yɛn kä ji̱ Warap kɛnɛ ji̱ kɛn gaat kɔn kuay mobilize kä Warap kɛnɛ Awil kɛ Rumbek. Mi wä kɛ wä ben mi ji̱n ci ɣa̱c ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö yɛn liɛŋɛ kɛɛl mi a wanɛ mɛ. Kɔn la naŋ nɛ kɛɛl la kɔn Nuääri gaat. Ji̱ Nathɛr mëë nak kɛ ni tëëkɛ tëë Riɛk Macar rɛydiɛn. Kuɔn te mi la kɔn ko̱r ilo̱w, ilo̱w Riɛk Macar, ilo̱w ŋa̱k, ilo̱w Riɛk Macar. Ɛ i̱ ɣa̱c ɣöö inäk ni naan i̱ ciaŋ. Ɣa̱c ɣöö mi näk naan tëë gat Nuääri tëë gat ɣa̱c ɣöö mi la wä mi wä gat Nuääri mi dɔ̱diɛn duac mac. Mi ca rɔ̱dan gaan mɛ kɔn Nuääri. Tëëkɛ Riɛk Macar ni mi duec na mac ni kä Nathɛr. Kiɛ cɛ duec kä Loŋ Cuk kiɛ Pangak. Cikɛ gat ja̱a̱n ni tëë ba na bi nä. Ti Riɛk Macar kä Juba. A täämɛ bo̱k mɔ täämɛ Riɛk Nhial täämɛ la jiök Riɛk Macar wä bo̱kni. Kɛ yɛn cɛ liŋ thok nɛɛni tin kɔn ruac kä Wuror pan jɛ dee inɛ kɔn kɛnɛ jɛn gat ko̱r gat luaak. I̱ ɣa̱c ɣöö i̱ jɛ la näk na ɣöö näk na ni ciaŋ. Riey mɔ bo̱k mɔ tämɛ ɣa̱c ɣöö la luny dɛy kɛ mɔ bɛ wä yuɔr piny. Kä mi lɛl i̱ cap lɛ lɔ näk ɣɔɔ. Kuën caap kɛ kɛn kɔn ku la caap kumɛ kuɛ yɛn ba yɛ mobilize kä ba yɛ thiec kä bia duɔ̱ɔ̱r bia liŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Kä caap mɛ bo̱kɛ kä muɔ̱ɔ̱n täämɛ kɛn cikɛ wä ko̱o̱r. Mänɛ kɔn ci li̱w ti nɛn kɔn kɛ ta̱a̱r piny wec muɔ̱ɔ̱n kɛn cikɛ wä ko̱o̱r. Kɔakɛ ni tɔɔŋ, kɔakɛ ni juaay, kɔakɛ ni ŋunikiɛn kɔn kɔakɛ kɛn. Cikɛ wä ko̱o̱r, thalkɛ ni caynikiɛn. Cikɛ wä ko̱o̱r. Ɛn min ba lar yɛ ni kä gaat Wurorä te ni kä, good afternoon. Ni kä gaat Wurorä kɔn te ni kä kumɛ kɛ ti kɔn te kä IO kɛ ti kɔn te gaat Nyirɔal te kä kumɛ kɛ ti kɔn te kä IO kɛ gaat Kop te kä kumɛ ti kɔn te kä IO. Mi wi̱i̱ but inɛnɛ ɣän ni cä yɛ go̱o̱r ɣöö ba tɛɛrä. You make sure ŋäth ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ cɛ yi päl. Lo̱c ciɛ lar ti kä kum wä ben dhɔl Warap kɛ wa wi̱l ti kɔn tin thil mi ca lät ɛ kɛn. Kɛ ni yaŋ, kɛ ni ciek, kɛ ni wut lɛl ŋu camɛ kuak kut nä ɛ ciek lɛl ŋu cuɔth ɛ cieŋ. Mi wä kɛ wä ben gat guur bi lar ɛ wen ɛnɛ puɔ̱nydɛ ɣac wä mɛ ɣac jɛ nan bi tɛɛr ɛ lɔɔkä nɔmɛ yaŋ ɛ thil ram mi go̱o̱n ɛ rɛy. Kɔn la kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kumɛ dan, in general kumɛ dan. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ go̱o̱r. Kumɛ South Sudan ëë canɛ kam raar kɛɛl kɔn diaal. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ go̱o̱r. Nɛmɛ mɛ banɛ lat ɛn täämɛ mɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ɣac ɣöö. Yɛn ɛ yɛ bä advice gɔaa tɛ riet kɛɛl mɛ tɔt mɛ bä lar. Mi cɛ bä advice yɛ lɔŋ lakin bä riet tɔt mɛ lar. Kuurɛ banɛ tɛɛr ɛn täämɛ tɛɛr kɔn ɛn täämɛ ni mɛ tɛɛr kɛ ni kɛ pay rɛw wɛɛdan mɛ ni mɛ ciek ɛn täämɛ a tɛɛr kui̱ Gaa-jiök kui̱ ji̱ kä Eastern Nuɛɛr kɛ mɛ tɛɛr kɛ Central Nuɛɛr. Min tɛɛr kɔn ɛn täämɛ ciɛ ɣac ɣöö mi la cualɛ defend your land. Defend your own land. Mi tɛɛr kɔn ɛn täämɛ mi cualɛ ɣöö ku dhɔru kuɛ gaŋ la ji̱n bi rɔ gaŋ dhɔru. Ku ci wä thil ni kum in da̱rä kɛn diaal thilɛ kɛɛl. Mi wi̱i̱ rɔɔdu päl ni ti nyieeny ti kɛ ji̱ ɣac ɣöö ci defend in land du. Mana biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ma ci pɛn kä zero level. Ko kɛl nan banɛ ŋa̱c mi ɛ kumɛ. Gat ko̱r gat luaak ɛ kumɛ. Derɛ lar ɛ ɣöö nɛ cɛ biɛ ikɛ cieŋ da̱k ikɛ gaat da̱k ni tian ikɛ muɔr ikɛ gabar. Ikɛ cieŋ kɛ diɛt ko cieŋ kɛ diɛt rɛy diɛt ko thilɛ kɛ rɛy nɛn diɛ kɔn. Derɛ lar nɔmɔ. Kä wur mi la cual Bol Makuei derɛ gaat mani derɛ kä bök. Gaat dämani kɛnɛ gaat mani derɛ kä bök kɛ riey bɛ kɛ näk män Nyirɔl. Män ciɛ mani derɛ kɛ näk kɛ riey nhial. Män lɔɔkä derɛ kɛ näk kɛ riey nhial. Lakin ɛ ɣöö go̱o̱r kä yɛ jɛn ca kä mislead kuey kɛ mi nan tɛ̈r kɛ kɛn. Min bä la̱r yɛ gaarɛ ya jama gaari kɔn kuey kɛ mi nan la̱t kɛ kɛn. Ja̱a̱ŋ planning diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ba destroy kɛn. Bi gua̱a̱th inan kul a gua̱a̱thdiɛn bi kul feel comfortable. Bi kul cäŋ a gɔaa. Ko̱r tɛɛr kɔn mi ciɛ ko̱r a yuur. Yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Eastern Nuäär kɛnɛ Central Nuäär. Ko̱r in tɛɛr yɛn ɛ ciɛ ko̱r a yuur. Ɛ self defend. Bia rɔɔdun defend, bia dhɔrun, bia gaŋ ala muɔ̱ɔ̱ndun thil ram bia go̱o̱r thi̱n. Wee di mɛ mi wä yɛn ɛ wä la̱r ɛ ɣöö kɔn bi nɛ gaŋ ni dhɔra bi lia̱a̱n a näk yɛ kä ja̱a̱ŋ kä gaatkun bɛ kuɛɛr. Kɛ bi gaatkun bikɛ thil ro̱m rɛydun. Bikɛ thil ro̱m, bikɛ thil gua̱a̱th rɛydun. Bikɛ thil gua̱a̱th. Kä yɛn itin kɔn tiaar a ko̱r. Yi ɣa̱c ɣöödi kɔn nyieeny kɛ bikɛ nyieeny kɛ ko̱r yɛn. Kɛ ɣöö kɛl dan bia naŋ. Bia jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ pat nɛ dan ɛ ti ji̱ ɣa̱c ɣöödi la dee ni tekɛ thi̱n yiëëth kɛ kɛ kɛ. Mi kualɛ go̱o̱rɛ kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ population nuɔ̱ɔ̱rä. Ba reduce kɛn. Naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ya nuɔ̱ɔ̱ri ti diaal ɛ guɛy ɛ ɣä ti mäni ji̱ ram mi liŋ ni jɛ. Population nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r kɛn ni jɛ ɣöö ba reduce. Naŋ ɛ inɛ ni ciɛ kɔn te bok ɛ te waŋ kɛ kä Nathɛr kɛ gaat te thil wuni rɛydiɛn. Bok ni mäni kɛn kɛn ɛ gaat. Ni ciɛ nak kä Pangak kɛ gaat kɛn ɛ kɛn ɛ män. Nɛy ti bok kä Lɔŋ Cuk kɛ män kɛnɛ gaat. Ti wä lial kɛn ŋo̱o̱k kɛn nɛy ti bok kɛ pan tin bia kulɛ ŋäcni jɛ ɣöö mɛ lat dämɛ tämɛ gua̱a̱dɛ. Nɛy ti bok kɛ pan thilɛ dee in ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋkɛn. Dee ni kɛ ti ti ni ko̱o̱ri ni thɔŋ mi. Cuɛ lɔ jiɛn lɔ lɔ boni nɛy ti ni män kɛnɛ gaat ti kɔak kɛn ni kɔakiɛn. Mi luni ɣöö nɛnɛ population ja̱a̱n, ɛ population nuɔ̱ɔ̱rä lɛ ja̱a̱ŋ rɛydɛ kä ɣöö nɛnɛ go̱r kɛn kɛ ba reduce bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ kuɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n nan tekɛ thi̱n. Kä mi leni kɛn ɛnɔnɔ ji̱n mi ciɛ kulɛ ŋi̱i̱c ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ biɛ nhɔk wä ba population ba reduce ba woc ram mi dɔ̱diɛn bɛ yuɔth piny. A bɛ yuɔth piny jɛn. Kɛ ɣöö inɔ pan nɛ dan nɛ a luɔc jɔk pan nɛ dan nɛ cikɛ jiɛɛn ɛ te na ko̱r thɔŋ mi dee riey nhial derɛ cu jiɛɛn derɛ wä bo̱k. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ te ko̱r thi̱n kä dee ni känɛ lat ɛ lat mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Cɛ lɔ jiɛɛn cɛ lɔ bo̱k ci gaari kɛ te kɔn mali caat kɛ te kɔn cuɛr kɔn la cuɛr. Gaat Malakal a cuɛ lɔɔkä ti kɔn cikɛ lɔ jiɛɛn. Cikɛ lɔ ben an a lɔ duac mac ri cieŋ duac kɛ ca mac. Mi kukɛ la nɛy ti go̱rkɛ ni caap ɛŋu mëë cikɛ lɔ jiɛɛn kɛn kumɛ nɛy ca na dee lɛ yuan mac dee kɛ yo̱o̱ wä nuuk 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 kɛ mac kiɛn dit. Dee kɛ lɔ wä rɛy riak kä Laŋkɛn. Mi ca ŋa̱c rɛk kɛ cɛ duɔth baŋ thilɛ dee in thi̱n. Mi ca kɛ kulɛ yuan mac jɛ caap dee kɛ kulɛ yiëëth kɛ caap. Ka̱n a lat dee kɛn ca lɔ yuan na mac. Mi nyuuth yɛ wen ɛnɛ yɛn panykun yɛn Nuääri diaal. Lat ni self defense. Gaŋ mundun ala yɛn. Lar jɛ wä kɔn mun anɛ mɛ bi nɛ yɛ gaŋ thilɛ gat rat diɛn bi nɛ yɛ go̱r rɛydɛ. Gua̱a̱th inan wä kum jäŋ mi wɛ rɔɔdɛ wä gɛɛr kiɛ wa ŋa̱c yɛ kɛn wen ɛnɛ Nuääri kɛ nɛy ti gɔw wä puc. Kä Junub Sudan mun inan cakɛ cak thi̱n. Ba näk gankun ba päl. Mi ca näk gankun päl bia self defense bia dhilɛ. Ciek kɛ yɛ lɔw tin kɔn in ci ko̱r rɛydun in täämɛ. Tɛ̈rɛ jɛ la self defense. Thilɛ gat mi go̱o̱r yɛn ɛ whether mi gat lɔɔkä mi ci rɔɔl a rɛl ran kumɛ nakä jɛ cuɔr jɛ päl. Kä mi gat lɔɔkä mi tekɛ luak kä tëë kui̱ kumɛ camɛ kuakɛ. Kuäär mi nan bikɛ jakä nyieth ɛ ɣöö lɔ kuakɛ lɔc cieŋ ala martani. Wä yɛn ɣöö jɛ camɛ kuakɛ. Ciɛ mi da̱k kui̱ puɔ̱t in dämɛ kɛ gaat kɛ kɛɛl kɛ ɣɔɔk mɔ. Ɛ jɛn nan banɛ go̱o̱r jɛ. Raan ba put ɛ gaat kɔn nyuɔ̱n kɛ na ɣöö kä Nuääri mi ci raan mi jiël la la put kɛ ɣɔɔk kɛ kɛɛl kɛ gaat bi riŋ jaani. Bɛ wä pua̱r ɛ jaani gaat banɛ yɛ ŋa̱c ɣöö wur jäŋ. Ɛn täämɛ kɛ ti̱ti̱ ti lät kɔn kɛ ti cikɛ la ti ca kɔ diɛl yɛ. Kä ɣä dee kɛ kam yɛ kɛ ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö yɛn diaal kɛ territory Nuäär diaal. Gaŋ mun ɛ la mun Nuäärä. Gaŋ mun ɛ la mun Nuäärä. Ya, ca latdɛ kɛn nɔmɔ Mary, ca latdɛ kɛn, lakin jɛn ɛ kua̱r ruac thi̱n ɛ ɣöö kɔn pa̱ny kɔn go̱rkɛ ni jɛ ɣöö ba population nan ba yuɔth piny ɛ kɛn. Ba population nan ba yuɔth piny ɛ kɛn. Lakin nɔmɔ bia nhɔk, cia bi nhɔk. A kɛl ɛn ɛmɛ, message ɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kui̱ yiëër kä Bentiu. Message dämɛ dɔ̱diɛn bɛ wä kui̱ yiëër kä Bentiu kä Western Nuer. Ji̱n ɣa̱c ɣöö kä ɣa̱c ɣöö nan te kä Bentiu. Ji̱n ɣa̱c ɣöö nan te kä Bentiu, ji̱n bärgiɛn ti diaal a kɔn te rɛy Bentiu kɛn diaal. Min ci yiëë kɛ yɛ kɛ kumɛ kä Bentiu kɛ jɛ lɛ ŋun täämɛ. Min ci yiëë kɛ yɛ kɛ naath kä Bentiu yɛn ɣa̱c ɣöö kɔn ɛ lɛ ŋu. Ku ɣän ko̱r mi wayɛ tɛɛr cië mëë a tɛɛr mëë dan rɛy Eastern Nuer Jikäny ci ji̱kɛ diaal cakɛ kɔm ni mäni lɔk yikɛ cakɛ diaal. Cuɛ wä te rɛy Pangak ku ji̱kɛ rɔ̱diɛn nyɔk muɔc kɛ kɔm ni cukɛ cakɛ diaal. A täämɛ cɛ rɔ nyɔk ben rɛy lɔk ci ji̱kɛ cakɛ kɔm ni kɛ diaal. Yɛn ji̱ Bentiu pua̱nykun min bi yɛ pen ɣöö nɛnɛ bia ben kä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö min pen yɛ ɣöö nɛnɛ bia ko̱r bia tɛɛr. Rɛy Bentiu ɛ lɛ ŋu ko̱r yiëëth kä Eastern Equatoria, yiëëth kä Central, yiëëth kä Western Equatoria, yiëëth kä Eastern Nuer, yiëëth kä Central Nuer. Min ci yiëëth kɛ jɛ kɛ Western Nuer ɛ lɛ ŋu. Ɛn ɣa̱c ɣöö. Question ɛmɛ bi luɔc ram la raan ɣa̱c ɣöö mi te kui̱ yiëër kä Western Nuer. Ku kɔn yɔm mi wee wi̱i̱ yiëë kui̱ kiɛɛr ɛmɛ kɛɛliw. Mi wee kui̱ kiɛɛr wee wä dhal ma yi nath yɛn ji̱ kui̱ kiɛɛr ma cia bo̱l luɔ̱ŋ. Cia bo̱l luɔ̱ŋ. Kulɛ gɔaa ni wen ɛnɛ kui̱r kɛ kui̱ mi ko̱ŋ gat Warap kɛnɛ Awil ɛ tɔ̱ te ba mobilize wee bi ben kui̱ mɛ ti. Mi ti yɛn ko̱r kui̱ mi cikɛ dee ben kui̱ mɛ. Kä dee ko̱r dee yuaat ban kui̱ mɛ dee wee wɔnɛ kɛ Bor. Dee nɛmɛ jiɛɛn ni nɛn dhaaru dee wä kä Makal. Kä gat Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ ji̱ Pangak. Dee ni mi dee yuɔk wee mi yiëëk kɛ na wee kä Warap kɛnɛ Rumbek. Why ɛŋu ca ilät ɔ? Ma bi ko̱r ma naan ma banɛ yuɔk ŋa̱c wee go̱r kɔn regime change. Bi ko̱r ma naan ma bɛ yuɔk thiak thiak. Thilɛ kui̱ kɛl mi bi tekɛ damɛ. Thilɛ kui̱ kɛl mi bi tekɛ damɛ. Mi kuan a lɔ wä no̱o̱ŋ täämɛ ni kä Warap kɛnɛ Awil kɛ Rumbek wakä mobilize bi ben ko̱r kä Central Nuer. Kä yɛn a kui̱ yiëër wi̱n mi yɛn ji̱ ɣa̱c ɣööri kɔn ti kui̱ yiëër. Latdun kuɛ la lɛŋu. Ciɛ yi Riɛk Bim ciɛ integrate to SSPDF. Wali bi ta Bentiu ciɛ yɛ integrate to SSPDF. Yɛn ɣa̱c ɣöö nan kui̱ yiëër. Mi cɛ yɛ integrate. Cɛ yɛ tanzim, cɛ yɛ mat in puɔ̱nydɛ Riɛk Bim, cɛ yɛ mat kä SSPDF. Wal i̱ Wini kɛnɛ Bärgɛn ti Wini kɛnɛ Wur Yɔl Pul Ja̱ŋ Tɔk kɛ Makal Kuɔl. Mi ca yɛ integrate kɛn, ca yɛ tamzim, ca yɛ marɛ dee yɛ kumɛ South Sudan, kumɛ ja̱a̱ni. La̱rɛ ɣa̱c ɣöö ni diaal sector diaal ɛmɛni command. La̱rɛ kɛ lär ɣöö nɛnɛ ɛn kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔn ti kä Western Nuɛr. Ci nɛ jiɛn kä ɣa̱c ɣöö ci nɛ wä kä SPDF. Mana ma ba ŋa̱c Western Nuɛr thil na. Ca na bi wä nööŋ kä Warrap, ba na wä nööŋ kä Awil, ba na wä mobilize kä Rumbek, ba kä nööŋ, ba kul nööŋ kä Central Nuɛr, kɛnɛ Eastern Nuɛr, kua kul lɛ bi tɛɛr thi̱n, kä tëë ɣa̱c ɣöö kä kɔn tin da̱ŋ bärɔw diaal kɔn ti kui̱ yɛ. How come bɛ di ruac mi ciɛ kɛn amɔ? Gat Nuäär ca rɔ̱dan la thuɔ̱k. Na kɔn Nuäär ca rɔ̱dan la thuɔ̱k. Jäl kɔn ɛ ka kac. Ɣa̱c ɣöö ba rɛy ti mat kɛ kac, ji̱ ɣa̱c ɣöö. Bia rɛy ti mat kɛ kac. Ɛn kumɛ mumɛ nun. Dhil liŋ kɛn kä ni kɛ kɛn yiec dak. Mɔ jakɛ ɣa̱c ɣöö nan in te kä Western Nuɛr, jakɛ jɛ kä bitdɛ. Cɛ ko̱r tɛr, kua nɛy ti kɔn in te kä Central Nuɛr kɛ West kɛ Eastern Nuɛr, kua kɛ lɛ jakä ɣöö tɛr kɛ ko̱r. Kä nɛy ti kɛn tin bit kɛ wanɛ mɛ. Ɛn nɔmɔ tämɛ gaar ɛ lɛŋ wun nɔmɔ gaar. Dhil liŋ kɛ kɛn yiec dak. Tin la security command kä ɣa̱c ɣöö. Lɛ ŋun nɔmɔ däm mi an wee guic kɔn. Mi ciɛ jɛn kä kɔn Nuääri la nɔ rɔ̱dan thuɔ̱k. Mi ciɛ jɛn la nɔ rɔ̱dan thuɔ̱k. Banɛ self defense banɛ lat kä gua̱thni kɔn diaal. Ba ciötdɛ ɣa̱c ɣöö ba woc. Ba lɛl inɛnɛ nath defend lɛm, walɛ nath defend whatever, walɛ nath defend kuankiɛn, walɛ ŋu, walɛ ŋu, ba la̱t. Ba ɣa̱c ɣöödɛ ba woc. Kuɔ̱mi ca ko̱r bi tɛɛr kui̱ kiɛɛr, kui̱ mi. Ba gaat kulɛ wä nyɔk mobilize ja̱a̱ŋ kui̱ kä wala inäkiɛn. Ba kä kulɛ nööŋ kä Eastern Nuer kɛnɛ Central Nuer bä bi yiëëth. Kɛ gaat kɔn kulɛ ɣa̱c ɣöö te ni dhorikiɛn wanɛ mɛ ni kui̱ kiɛɛr. Kä ci gaat te kui̱ kiɛɛr kä cikɛ yiëëth kɛ gaat ɣa̱c ɣöö. Gaa question ɛmɛ wɛɛk kä security command kä ɣa̱c ɣöö. Kä wɛɛk kä nɛy tin kɔn la sector nan in te kä ɣa̱c ɣöö te kui̱ yiëëth. Min cɛ tɛɛr ɛ ko̱r, yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal go̱o̱rɛ luɔt. Yɛn sector command, yɛn sector diaal. Amäni ji̱n ɣa̱c kɛ mäni ɣa̱c command ni kɛ diaal. Go̱o̱rɛ luɔt ɛn ɛmɛ kɛ liw min pen ɣa̱c ɣöö kuɛ yiëër ɣöö bɛ yiëëth kɛ kumɛ kiɛ kɛnɛ riɛw di̱t kui̱ kiɛɛr ɛ lɛŋu. Kuɛ jɛ min yiëëth kɛ kumɛ dɔlɔr wanɛ mɛ kä Gaa-jiök kä Jikäny Lat Jɔɔr. Jɛ min yiëëth kɛ cɛ bi yiëëth wanɛ mɛ kɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱c wanɛ mɛ kä gaat ɣa̱c ɣöö kɔn te rɛy lɔɔkä. Why ɛŋu yia yiëëth kɛ kumɛ dun kä Jɔŋlei? Ɛŋu yia yiëëth kɛ kumɛ dun? Kɛ kumɛ kiɛɛr ɔ, ɛŋu yia yiëëth kɛ kumɛ kiɛɛr yɛn ɣa̱c ɣöö kɔn kui̱ kiɛɛr? Kar kä ci rɛy bi te pɛl ɛn ɛmɛ ga̱a̱c. Wuni mi cuali tëëkɛ riɛn la lar kɛ tëë ram yin a jiön ɛnɛ. Wuni pɛl pua̱t kɛ jɛ guiy lɛɛr. Pɛl pua̱t jɛ guiy lɛɛr. Ɣa̱c ɣöö cɛ biak ɣa̱c ɣöö kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer. Mi thilɛ Western Nuer thi̱n cɛ dee ɣa̱c ɣöö. Dee cɔl i̱ self defense. Nath Defense Force that. Dee cɔl i̱ Nath Defense Force. La i̱ ciek kɛ nɛy tëë kɔn dee ya cɔl wal mec. Eastern Nuer Jikäny dee kɔn dee yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ca dee cɔl ɣa̱c ɣöö. Kuma nan ma cɛ kän cɛ nɛy diaal include. Ma tɛ̈r kɛ jɛ kui̱ kɛl tha̱a̱ŋ nath lo̱k kɛ jɛ kɛn. Ɣa̱c ɛ la command ni diaal kɔn la sector diaal kɔn ti kui̱ yiëër kä Western Nuer. Cä kɛ condemn. Ɣän cä kɛ condemn. Kuɔ̱mi cikɛ yiëëth kɛ naath. Cä rɛy mëëdan ɛ ci nɛy ɣa̱c ɣöö ni kɔn rɛy lɔkä mëë ca ko̱r tɛɛr nɛ kä yiëëth na kä Eastern Nuer ci nɛy kɛ condemn mëëdan. Ci nɛy wee yɛn ɣa̱c ɣöö ni tɔ rɛy lɔkä tɔ. Te yɛn kɛ mec kɛl. Kuɔ̱mi cia yiëëth kɛ naath kä kɛ yɛn ɣa̱c ɣöö ni kä yiëëth na kä Eastern Nuer kui̱ mɛ. Kä cia yiëëth kɛ naath yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö yɛn dee ni. Ɛmɔ te yɛ mɔ ma tharɛ göl. Ɛ täämɛ cikɛ yiëëth kɛ naath nä bi nɛy nyɔk condemn yɛn kɔn te kä Western Nuer. Ɣa̱c ɣöö ni kɔn te kä Western Nuer. Dee ni tin kɔn te thi̱n. Bi nɛy nyɔk condemn wɛ kän cia yiëë kɛ kum. Kɛ ca gat bi nööŋ kä Warrap mi te kɛ border kɛ yɛ. Ca gat bi nööŋ kä Rumbek mi te kɛ border kɛ yɛ. Ca gat bi nööŋ kä Awil mi te kɛ border kɛ yɛ. Ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi kɛ yɛn i̱ luaŋ lɔcdun kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti lo̱k riɛk inan la riɛk inan nak ni gaat Nuäärä. Ma nan ma bia yiëë kɛ na. Cap dee yɛn ɛ ŋäthni cap i̱ bi cap ben cap ma nan ma bi raan ɛ ŋa̱c kä ruaadɛ. Mi wa kɛ wä bo̱o̱ yɛ mɛ ya kɛ bo̱o̱ nɛ kä Nathɛr waŋ kɛ kɛ. Ba cikɛ yiëë kɛ kumɛ kɛ cap. Barɛ min ɣa̱c ɣöö an täämɛ yɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä cikɛ yiëë kɛ kɛ. Mëë yɛ tuɔɔk Pan Gak cikɛ yiëë kɛ kɛ. Mɛ cɛ tuɔɔk ya gaat bo̱o̱ pan ɛn tämɛ ma bi yiëë ɛn tämɛ kɛ kumɛ kɛn cap lɔɔkä. Ko ca gaat wä näk kɛn män. Min ku kumɛ jɛ a lät kä rɔɔdɛ. Ku kumɛ la min dee kul luäŋ. Bɛ päl min dee, min dee kul nhɔk ni jɛ bɛ kul lan min an bi na kul nyieny kɛ jɛ kɛ jɛ. Dee lar kä ɣöö nɛnɛ yɛn kamani diaal kɔn, yɛn sector diaal kɔn ti kui̱ Western Nuer kulu. Mi wëë kän cia ko̱ tɛɛr from today ɛ wëë wä. Ɛ ci nɛy macdɛ liŋ kui̱ yiëër. Yɛn ji̱ Ɣa̱c Ɣöö kɔn tiaar kɔr gɔ̱thni diaal. Gɛ̈r ɛ ciöt nyiman Ɣa̱c Ɣöö. Bia gɔ̱r ɛ ɣöö nɛnɛ Naath Defense Force, ciɛ Lɔw Defense Force, ɛ Jikäny Defense Force, Pangak Defense Force, Defense Land dhar, ciɛ Defense Force, Defense Land. La bia land dun bia gam. Ɣa̱c Ɣöö bɛ wä gua̱nan, bɛ wä cuɔ̱ŋ gua̱nan, wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ Ɣa̱c Ɣöö ya dee tɛr kui̱ni gööli. Message dee min kamɛ jɛ raar kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n cuɛ bä liŋ wrongly. Ɣöö Ɣa̱c Ɣöö cɛ bi lim ni cap. I̱ bi cap ku la lar ɣöö nɛnɛ bi nɛy wä ko̱o̱r la. Bɛ wä yɛ wä i̱ wee jɛ rɛy lɔk mɔ. Cap bi yɔm i̱ wakä wä bä bɛ lɔ kɛc ila jɛn. Bɛ lɔ lar ɣöö gat ɣän ca ŋä nak kä gat bɛ wä yiëë kɛ kumɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ wä nak ni. Ci buk ni jɛn la ɣöö jɛ ram nan la dee ni Ɣa̱c Ɣöö. Yɛn kuar kɔn la kuar Ɣa̱c Ɣöö. A lɔlɔ jiɛn kɛ ɣöö nak kɛ jɛ bɛ riɛkdɛ kul lɔ nɛn. Yɛn dee in kɔn ti kui̱ kiɛɛr ti la dee ni Ɣa̱c Ɣöö ka̱n ɛ macdun yɔ̱a̱t dee jɛ. Yiëë ɣä kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn la ja̱a̱ŋ kiɛɛr. Mi wä yɛn wä yiëë kɛ kɛ bi ko̱r bɛ cu pa̱a̱r thilɛ gaat Warap kɛnɛ Rumbek ti ba wä nööŋ kä Eastern Nuer kɛnɛ Central Nuer bä wä yiëë kɛ gaat kɔn la gaat Nuer ni kui̱ kiɛɛr kui̱ mi ti la ji̱ Ɣa̱c Ɣöö kun thil. Pɛc wä pa̱a̱r in ko̱r. Ɛŋa bi lɛ li̱w ɔ? Thil ram mi bi li̱w. Lia̱a̱ ma bɛ yo̱ ro̱ŋ rɛy naath mäni kɛn ja̱a̱ŋ bɛ ro̱ŋ rɛydiɛn. Mi gui yɛn a te mi tiam naan ci wä kur nɛɛnu tɛɛrɛ ji̱ käny kɛ ruaadɛ ji̱ käny gui yɛn dee kɛ juɔc ja̱a̱ŋ mi wac tɛɛr nɛ ma kal nɛ ca tɛɛr nɛ kɛn kɛ pa̱nykiɛn. Kä ciɛ wä nɛnɛ yi Nuɔ̱ɔ̱r diaal biɛt ci Ɣa̱c Ɣöö kɛ li̱w biɛt gua̱thni kɛ diaal kɔn tɛth thi̱n. Ci jɛ nanɛ wä ji̱ käny dee kɛn dee kɛ dan. Kä ɣä a jɛn message nan go̱o̱r ɣä nɛnɛ ba ka̱m yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ la Lɔw Nuɛɛr bia ŋa̱c ɣä nɛnɛ kä Rumbek kä Warap kä Awil. Te kä mobilization in te mɛ kumɛ Kiir Puɔl Naŋ kɛnɛ gua̱n lɛ nɛnɛ riek ni Kiir. Kä message jɛ yɛ kä Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ jɛn bia liŋ ni nä message jɛ yɛ kä Riɛk Ga̱a̱y wanɛ mɛ. Wä kɔn go̱o̱r nɛy dec. Kɛ yɛn bia liŋ nä jiäk nä bia liŋ dɔ̱ŋ i̱ Kiir kä ruaadɛ. Te gaatkun tekɛ thi̱n. Jɛ yɛ kä Riɛk Ga̱a̱y cɛ jiök kumɛ la kumɛ walayɛ kumɛ state kä Jonglei State cɛ dee cɛ request kä central government. Kä Kiir kɛnɛ Puɔl Naŋ la chief dee ni. Ca gaat ko̱i ɣɔw cɛ thiec dee kä South Sudan la ɣɔw ɣän kɛ wanɛ mɔ wɛ kac thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r. Ca wä mobilize ni gaat ja̱a̱ni ti la caap ti la muɔthini kä Rumbek kä Awil kä Warap. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ba kulɛ nööŋ kä Jonglei tin bä bi yiëë kɛ yɛ Lɔw. Kua̱ message mɛ min kua̱c lɛ go̱r kɛ kua̱c kam yɛ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tɛ gaa Lɔw ti la caap ti la raan a laar i̱ ɣän i̱ cä Ɣa̱c Ɣöö go̱o̱r rɛy muɔ̱ɔ̱nda. Wurɛ loc ni jɔk riet ni mɔ nɛy tia bi ben a ca i̱ bä ŋi̱i̱c kɛn. Nɛy tia bi ben nä kä ji̱ nä rɛy Lɔw kä ca i̱ bä ŋi̱i̱c kɛn. Please. Kä bä ni rɔɔdun kɛɛl la yɛ Lɔw. Tɛ̈rɛ ko̱run kɛ ko̱r tɛ̈r ko̱r la yɛn a tɛ̈r ko̱r. Lakin ja̱a̱ŋ di kɔn la ja̱a̱ŋ duɔk mi kä raan ben kä yɛ ɛ kän yɛn kɛ liŋ kä cakɛ mobilize i̱ bɔk kä yɛ. Cuɔrɛ kɛ dɛp. Mi ka rɔ̱diɛn mobilize ja̱a̱ŋ di kɔn la ja̱a̱ŋ duɔk. Ka rɔ̱diɛn mobilize kän kumɛ kɛ mobilize moc kɛ dɛy kɛnɛ mäc cuɔrɛ yiëë kɛ ji̱ thiek cuɔrɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ duɔk. Ko kan ko lar kɛ. Ni ɛn tämɛ tekɛ putdä kɛ ji̱ Ɣa̱c Ɣöö te ya mäc liŋ thi̱n thiaŋ kɛn. Kɛn ji̱ duɔ̱k tekɛ putdä. Lakin mi wä yɛn ɛ liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ca mobilization ca tuɔɔk kä Bor kɛnɛ Twic kɛ Duk kɛ nɛy tɔ̱ ka kä mobilization te mɛ rial kɛ kä muɔc kɛ dɛy. Yɔ̱a̱t ɛ kä mac ni ɛn kän, lo yɔ̱a̱t ɛ kä mac ni ɛn kän Duk. Bia cu wä wäkɛ kä kɛɛl kɛ ɣöö ka̱n yɛn i̱ nyan ca i̱ nyan kɛn nɛy. Ni ji̱ wuror kä rɔ̱dun ma luäŋ yɛn kɛ juc in kɔn tin tɔ̱rɔ. Kɛ kɔn tin i̱ yɛ payamni. Ci kɛ kɔn tin i̱. Bia kä yuan ma yɛn diaal lɔw mäni ŋuɛ̈nikun kɛ ŋuɛ̈ni ti kua mobilize. Bia yiëë kä thawalɛ lɛ Bor. Mi wee känɛ kanɛ lar ɛ kɛn ciëmɛ cä liŋ pan ca lo̱k. Bor ɛ ŋuɛ̈ni kɔn la ŋuɛ̈ni Bor ɛ ana jiö thil muk thil kɔn wä nɛy thi̱n. Kɔn mi ni cuɔ̱ŋ gak nɛy dhɔra kɛ jäpɛ. Ca wi̱diɛ riet jäpɛ kɛn ji̱ Bor mɛ Red Belt. Ɣɔ̱n kɛnɛ riek tɔ̱rɔ kɛ ji̱ marädun ko̱ ram mi lar jɛ cɛ ji̱ bi näk mäni ji̱n biɛ kul naŋu. Ciɛ bi näk. Ram mi lar jɛ wen ɛnɛ ma i̱ bɛ i̱ näk. Nä ta wal ɛn gat wulɛn. Ciek gat gua̱lɛn dun ɛ tɔ̱ te nak yɛ rɛy lɔɔr ɛ naak. Ɛ jɛn kulɛ jiɛɛn kɛ Riɛk Ga̱a̱y bɛ wänä kä central government kä Puɔl Naŋ kɛnɛ Cuɔl Thɔn Balo kɛ wur mi ɣal ɛ Kiir kɛ wee wiaa no̱ŋ nɛy dee ca kulɛ wä thol ɛ gaatkiɛn ɛ dho̱rikiɛn. Ca kulɛ no̱ŋ. Ɛn nɔmɔ ɛ message nan ɛ bä kam yɛ mi ca thop ɛ governor bita Jonglei State ɛ jɛn kua na lɔ mobilize ni kä Awil kɛnɛ Warrap kɛ Rumbek. Message mɔ a wä lɔcdun gua̱n nan jɛ ithin. Riet dɔ̱diɛn ci gat Baliet yɛn Lɔw liɛŋ kɛl nya wanɛ mɛ, especially yɛn ɛ kɔn la gat Baliet kɔn te kä Nyirol County. Ji̱ Baliet cikɛ gɔ̱a̱r rɛɛ gat rɔ tɛɛ nɛy ti gɔ̱a̱r pan kä media diɛn. Ɛn ɣöö nɛ ɣöö ca kä bok kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dhaatu ɣöö ca kä bok kɛ ji̱ Nyirol. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy ni ɛ dhaatu kɔn nɛy ti kɔn la jiɛc kɔn ja̱a̱ŋ Baliet. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy ni jɛ. Kuɛn ɛmɛ lɛ liŋ min go̱o̱rɛ ɣöö bä no̱o̱ŋ ɛn message diɛn ɛmɔ mɛ ca gɔ̱r kɛn pan. Cäŋ ɛ dan ɛ yiëë kɛ wanɛ mɔ kɛ ji̱ käny kɛn ja̱a̱ŋ Baliet ɛ tɔ̱. Mɛ yiëë kɛ kɛ ji̱ gɛl a cial ɛ yiëë kɛ ji̱ käny. Yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Nyirol ɛn raan kän tetdɛ kam nhial. Kän täämɛ min ca yɛ bo̱o̱k pan ɛ ca mändɛ kɔn näk ɛ kɛn ɛ wä ŋuɛkni kɛn kä social media. Mëë ku yɛn lɛ gaŋ wal mäcdan nikɛ. Kɛ kɔn ba rɔ̱dan la thuɔ̱k. Mëë gaŋ yɛn wal mäcdan ni. Kä kɛn tin bä ŋuɛŋ tämɛ kɛ liak gan kun. Nyuɔthɛ ni jɛ yɛ ɣöö nɛnɛ mistake ɛ cia lat mëëdan. Ɛ jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɛ ci jɔɔc na ca nyɔk kuɛth ni yɛ. Ci ja̱a̱ŋ Baliet ca nyɔk kuɛth ni yɛ. Ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä nyuɔth yɛn täämɛ. Bia tekɛ mal yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän gatdun ni biɛl la nɔŋ yɛ thok lɛr kä Man Nuäär Diaal TV, bia tekɛ mal. Kä ti dɔ̱r dɔ̱ŋ ci duɔth jɔɔt tɔ banɛ kɛ lɔ nyɔk li̱eŋ. Kɛ gua̱a̱th bi lɔ ben ɔ kä gua̱nan kä gatdan ni ci bay kɛ gɔɔk kui̱ ruac in bi kɔn bi nɔŋ news kɛ kɔr thaak tɔ̱tɔ̱ tɔ dɔ̱ŋ bi wee ben tɔ. Ba yɛ nyɔk kɛ nɔŋ lääri run kɛ nyɔk wä ki̱n mi ciek kɛn ɛmɛ kä wee tekɛ mi ba liŋ. Ba lɛ wä nyɔk kɛ nɔŋ yɛ mi wä gua̱nan ni ci bay kɛ gɔɔk wee wä thuɔk kɛ ruac kä ba yɛ lɛ bi nyɔk nɔŋ news kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä nyɔk liɛŋ. Kap rɔɔdun ɛ bum gua̱thnikun diaal. Kä message ɛmɛ share jɛ kä ba liɛŋ kɛ ɛnɛ kɔn la ji̱ Western Nuer kɛ ɣöö nɛnɛ dee ni ɣa̱c ɣöö ti kɔn te kä Western Nuer. Ɛ mac yua̱t kɛ kɛn kɛ can ca gaat kɔn tin kua mobilize kä state ni kɔn thiee kɛ kɛ ca kɛ bi nööŋ kä Central Nuer. Bia tekɛ mal kä ba rɔ̱dan nyɔk jɛ kɛ thaak in te tɔ̱ ti dɔ̱ŋ bi wee ben tɔ̱ kɛ liɛp ɛ gua̱ndan kɛ ɣöö bɛ bi nyɔk käm news kɛ gua̱a̱th thaak in te dɔ̱ŋ bi ben tɔ̱. Bye bye.